Horlama ve uyku apnesi. Hastamızın özgeçmişine baktık. KBB muayenesi yapmadan önce bir de yüzüne bir bakıyoruz önce. Morfolojik yapısına bakıyoruz. Hastamızın morfolojik yapısına baktığımızda yaşına göre gayet güzel ve bakımlı bir hanımefendi. Ancak ne var? Mikrogonatisi var. Alt çenesi geride. Hyoid mesafesi kısa. Alt çenenin geride olması, hyoid mesafesinin kısa olması özellikle uyku apnesi açısından en büyük sorunlardan bir tanesi. Çünkü zaten normalde geride olan alt çene gece özellikle derin uykuda daha da geriye giderek dil kökünün kapanmasına neden oluyor. Şimdi biz flexible endoskopik muayeneyle hastamızın burnunu, genizini, dil kökünü inceleyeceğiz ama alt çene problemi olan hastalar bizim için en büyük sorun teşkil eden hastalar. Ve bu hastaların CPAP kullanamaması ya da ağız içi aparat kullanamaması da daha da büyük bir sorun yaratıyor. Şimdi flexible endoskopla bakalım.